chijinso meme itum aphan kanghon kapapre bor-i nang. Seng ke-oi ko-an lone bonta sai jokjelo. Lapu-an itum kachinghon nangbom. Bonta non pen ke chepahelo nangpo. Ne thantha kanghon nephan macharli nang puchi sitame kaprek puke masap ta nangmathari. Damtang achar nang chimunthi dam nang itum seng kachingsam ko-an. Aron prekjam pu pen nephan ekai non pu monduk monsang. Anpar kopisi ne thanjilang, choi choi ne kahulu nang. Kanghon nangbom aron alam vansi itum kachekak nang. Mun chiklo vi ave ma nang. Itum kachipi alamthe do-an mangmun pule chehok lonang. Itum chetong longlelo pule chepadi lonang. Bonta kanghon ke pareng ver nang.